Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, pagmasusyan taya pu ing nobena para kang Apu Santa Marta, kambe ring kapatad na i San Lazaro ampo i Santa Maria de Betania. Mitagun pu ing gospel reading tamu ngeni, tungkul ya naman kang Marta ampo kang Maria. Ninu i Marta, ninu i Maria, ninu i Lazaro? Ila pu reng barkada nang Jesus. At king pamibie-bie tamu, mangailangan tamung group support. Whenever our Lord Jesus Christ passes by Bethany, sasalangi ya king bale nang Marta. Uling manyaman yang maglutu at manyaman lang kayabe. Ila reng kabandingan na ning Ginu. Nung makananu di Marta, Maria at Lazaro, they find a home in Jesus. Jesus finds a home in the company of Martha, Mary, and Lazarus. Nung minsan pu, mas manyaman lang kayabe deng kaluguran ikit kareng kapatad tamu. Nya rening atlung areni ila ing barkada nang Jesus karin king Betania. King pung pamibie-bie tamu, mangailangan tamung group support. Aku pu pasalamat ku kang Father Aris, uling pepakilala na ku, inabe na ku kareng kapamilya na Candaba. Maragul pung bage ita. Lalung-lalu na ku reng kapatad ku atsu la ngan Amerika. Mete ne i tatang ku ampo i ima ku. Deng kapamilya ku ri Vice, di Alma, reng pamilya na. Pero asna na pung kanyaman, potang ikayung kaluguran kung parokyano, tuturing yu pa mi namang kapamilya. Makaibie sikanan lub, potang atin kang kapamilya, kapusu, kabarkada. My dear brothers and sisters, ikayu pung talasawa, atin kayu naman barkada. Atin yang kabarkada ing asawa mu, atin ya namang kabarkada o kaamiga ing asawa mu. Uling aliwa ing asawa kareng barkada. Nya potang atsu la reng barkada ning asawa mu, estiman mu la, anti mu la namang kapamilya ampong kabarkada. Asna na pung katsura, potang atsu la reng barkada o amiga ning asawa mu, magbusit ka. Asna na kasanting lalawan, potang atsu la reng barkada ning asawa mu, ing babai yang magsadyang pulutan. Mipapag-estima kayu king metung at metung. So, igalang mu la, ituring mu lang kapamilya ding barkada ning asawa mu. Kailangan na la. Aliwa ing asawa kareng barkada. E naman kabang-kaba, miyabe kayung miasawa. Datang ing aldo, makuya ing metung kekayu, mag-graduate ya keni king yatu, kailangan atin ya namang sandalan ing asawa mu nung ali agad yang tuki keka. Nya asna nang kaulaga ing atin tamung group support. Ding kekatamung organization, group support. Ding kekayung BEC, group support. Ding kekatamung PPC officers, they are your group support. Makaibie sikanan, tetagan king kekatamung pangatau, king kekatamung pamibie-bie. Number 2, sinobra yata pagal i Marta, migbusit ya. At i Maria naman, masaya yang linukluk kabitisan na ning Ginu. Potang magbusit na ka, that is a sign, sobra na ka pagal. Mag-obra tamu, but give yourself a break. Mag-obra ka, pero e me papaburen ing sarili mu, e me papaburen ing asawa mu, reng anak mu, at ing responsibilidad mu. Because sometimes we can be workaholic. At potang sobra ta na pagal, muli ka bale, it should be quality time with your family. But it becomes the worst time with your family. Uling pangulisakan mu reng anak mu king pali ning buntuk mu. Nya pin, i Santa Maria, linukluk ya kabitisan ning Ginu. Quality time with the Lord. Mag-obra ka, but spend quality time with the Lord. Quality time with your family. Quality time with yourself. Quality time with the Lord. E tamu pu kakalingwan ita. Mag-obra ka, pero magpagupit ka. Mangan ka keng oras. Magpa-manicure ka, magpa-massage ka. Give yourself a break. Mag-obra ka. Pero e mu kakalingwan ing manalbe sine, ampong mag-relax-relax. Kailangan tamu ita. Kailangan ta i Marta, ampo i Maria king pamibie-bie tamu. Kailangan tang mag-obra, Marta. Kailangan tamu naman mangadi, mag-reflect, quality time. Kailangan ta ya naman i Maria. Work and pray. Work and keep quality time with yourself, with your family, with your wife, with your husband, with your work, and with yourself. Kailangan ta la pu reta. E mu puru sobra. Potang ing obra mu ilaun na ka king Apung Ginu, ala na kang panaun simba. E mu puru sobra. Potang dugu, e na ka mamangan, mika-ulcer ka. E mu puru sobra. Potang dugu, mansad na ka bau, at babau na ka kili-kili, uling akalingwan mu nang mindilu. Miglupa na kang e tau, uling e na ka pagupit. E yu kakalingwan ita. Mag-obra tamu, pero e taya kakalingwan ing Apung Ginu, ing sarili tamu, at detang taung malapit kekatamu. Number three, e ya milalaban i Marta ampo i Maria. Nune, i Marta ampo i Maria, kailangan mayakit ya kekatamu. I Marta, biasa yang maglutu. And this is one thing that we should learn, the affairs of the kitchen. Bale pu, inyang grade 6 kami, once a week, mag-home economics kami. Nya tiru da kaming maglutung siga, paksi, soft-boiled egg, hard-boiled egg, ampong nasi. So, babai ka man o lalaki, learn the art of cooking. Uling potang datang ing aldo, ala i ima mu, ala ing asawa mu, biasa kang maglutung nasi. Of course, masaguli mu munta karing food chain o karinderya. Pero aliwa mu rin itang biasa kang maglutu. E mu itang biasa kang maglutu. Atin kang pagmaragul a recipe a pibuburian da ring pamilya mu. Atin kang pagmaragul a recipe that is your own. Potang atin kang bisita, rellenong bangus with gravy. Potang atin kang bisita, stuffed turkey as Nanang Kanyaman. Nowhere it can be found except your recipe. Atin kang special recipe, atsarang labung. Atin kang apagmaragul a, apagmayabang a lutu a pwede mung iyapag that could be a source of delight for other people. Biasa lang maglutu ng adobo reng tau, pero atin kang special adobo of your own. Manyaman a asadong manok at miyayaliwa pang recipe. Be a Martha with a character and with a quality. So sana balu tamu ing affairs of the kitchen, pamaglinis pinggan, malinis a kaserolang makasabit king dingding, biasa kang manapag lamesa, at miyayaliwa pa. Kailangan taya naman i Maria king pamibie-bie tamu. In the sense na kailangan atin tamung time for reflection and prayer. We need Martha, we also need Maria. Nung i Martha kenyang pamaglutu, i Maria naman kenyang customer service. Siguru metung a bage a pag-aralan tamu kang Maria, ing pamag-estimang bisita. Bale mu, ika ing kanda ba, asna na kayung kanyaman tanggap bisita. Potang datang ing bisita mu, makabuklat ne ing pasbul. "Good morning po, malaus kayu po." Kabang ing metung maglutu ya, ing metung mag-estima ya. Kabang ing metung manapag ya, ing metung makipagkwentu ya. Nung adwa kayu mu rin, pi-teamwork ya i Martha ampo i Maria. Deng anak, neng atin daratang a bisita keng bale yu, kakatuk ya keng pasbul. E ya agad bubuklat ing pasbul. Ninu pu ila? Ninu pu ing kailangan yu? Nanu pung lagyu yu? Papanenayan me ketang pasbul, e me agad paluban king bale mu. O tang, atin pung manintun kekayu, ing lagyu na makanyan, ay paluban me, kakilala ke yan, kaluguran ke, aku na mu ing magpalub kaya. And then, king pamananggap tau, e mu itang pamananggap, nune itang pamagpaalam. Potang pamangan na, atyu ne i Martha kanita e. Pamanyatang, pamag-estima, pamamangan, pamamie goodbye king metung at metung. Asna na kung kanyaman ing panamdaman ku, potang detang pintalan ku, atad da ku angga king saken ku. Ba, aliwa lang klase reni, aku. Angga keya me ku ing saken, e da kalakuan, makatas pa ita. E mu itang panayan deng maku ing saken mu ne, "Among, ingat kayu pu," ne. Ay, Diyos ko, makatabang pusu. Agyang pari na ku, potang sabian da kanaku reng kaluguran ku, "Among, mimingat kayu pu," ne. What a very endearing word that can touch the heart of a person. "Sige pu, mako na kami, God bless you. Among, mimingat kayu pu." At e da kalakuan angga keya milako ing saken. So, my dear brothers and sisters, sana kalupa nang Martha ampo i Maria. We need group support. E me babawal ing asawa mung makipagbarkada. Uling potang mete na ka, ilang puntalan na, at munye sikanan a lub keka ya. E mu pagselosan, pagbusitan deng barkada ning asawa mu. Nung atin lang lakad deng amiga na, barkada na, go for it. Kailangan mu yan, sweetheart. Kauli mu kanaku pa, pero ngeni, makipagbarkada ka, okay mu kanaku. Work, e tayu sana kakalingwan ing Apung Ginu, sarili tamu, pamilya, obligasyon tamu. Martha, let us learn the art of cooking. Sana atin tang special recipe a pibuburian da ring tau. Martha, Maria, pamag-estima, pamananggap bisita, ampong pamagpaalam kareng bisita. Talakad tamu.